kawin ci kang wang amasang. Kaden cibungut poncah. Mang ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah semon lah. Aku benih bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, mas tito lah. Inya tirten ya. Yang punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawin. Hello, walau dego ja sebagai gen-gen ja dego ja saru-saru. Suba melang tiang, dia namanya merang. Tija keresnya mono. Hari bulu. Kagak nang apa saung nih gini. Lo mula lengah. Betawang barang melang nang apa. Bocor mau pindah lain. Jadi kagak kena nih. Aku diang, video kali. Mau melang apa. Dan ake melehang tiang dogen. Tiang mana lo jeng apa. Pes kedropon tiang lain. Sengaja nang kerisnya ulung mo lo. Di jalan lo mo. Di jalan menjadi alih mo. Alin-alin nanya. Alin-alin nang second terpokin. Iyo kan mulai. Ada nu sing makatang umpor lah. Iya nih Makatang mulai ngalulu makaman kabat kita aluk kan umpor. Sing ngelagay. Leh pan mulai mau kerudukan ulung. Ngeliang-ngeliang nang depan lo. Dongpongah duari ragone nyaluk bejun dia. Dari ke kan di bawah. Sing pelih menyentiang baju ini ada nak kelang. Ansak ngakuin baju ke dia. Kanti bujuk, kanti bibe ngakuin baju. Oh, angon nilang lek atini. Diok nak pajang-pajang ngedengang potongannya. Nyo-nyo nih amun-amun patah nih kedene. Hah? Makejang baju nan tagih, makejang ngakuin kadang di diang lah baju. Agak kadang sing lah baju. Ya, Hei! Dale kepedek pasang tiang enak. Yang tiang man sedek, yang tiang man pedek. Antem jeronas tiang eh. Mainan, bukan dek main. Bang Tayan ngantem kelas. Mata, Mau badeng. bansat mau munyi. Bading. Sing lak hati. Maro nak lu kedenen si gerak, Kadang ada bertakut karena lo. keden si takut. Nyen kebelehan. Tawa ke beleh. Yo beli. Baju kutang sih selalu kok. Nyen kebelehan. Baju kutang sih selalu kok. Tawa ke beleh. Jero nak istri. Uliang nih kok baju jimpal tiang. Ampun nang nih kok nganggon baju kok ketok. Dua si unyil ngerayu. Betawang yang maseko. Ngapo ya orang rago paluliang rago baju jimpal tiang. Wah, gayana. Sepang ketok. Ampun nang nganggo baju paketo. Ya nih yang uliang main ngikit ke dia enggak. Dia malu. Nak uliang rago nih nak tejang tak keberatan kan. Marah nak lo sing tawang pedalem nih. Yang pedalam. Rago pedalem yang tawa. Dia jadi yang Yang pedalam. keketuk kulitnya putih mulus putih gading. Si ngajum berupanya Eh, udah baju nih. jadi ngangon baju kok ketok. Yo nak bulenan. Halus dikit. Patas pakai baju berak kakaknya pesu ajom dia mesti ngigal bareng. Tiang kaden dosa nganggo baju ke kene.
Jumat ya longan keneng lah baju, liuk yang lah baju. Kadean kesenguliang. Kadean kesenguliang. Oh, pangsin melalah bule enak nih. Bangsa melala. Angkal boleh. Latino. Gila dengar lu, Jon. Aman. Oh, jero anak istri. Engken, apa kalau tagih bene? Banyak longan, pulas tiang itu mah, tiang ini olasnya. Yang Gila nepet pon. Kadang jangan ngunden manting meno. wajumnya maruliang bajune. Terus baju kedo kadeana bodot. Gila dia. Halo. Mau batang, mau batang. Baju sing isi. Beleh. Kalau baju balik nak matre len. Ada lah baju nyalok sing miso. Lo keresin tagih murah tagih. Weh. Yo ingat dong ngapain baju kan kadini nak. Keresnya dijadu dorang gado. Mainan uliang, tiang lah. Kau saung nih uliang. Saung ni uliang, do kereset tiang lah. Mainan. Kene, Keris pun iki. tiang lah. Mainan uliang. Tiang neng lah. Jangan kelakuin nih. Baju gua jual, jadi keres akuin. Di marah cengah nih. Nggih. Lah nawang. Tenapi. Yen kene cengah nang. Yen sing beleh ben gelah. Nang yo selesai nyelat keris. Aku yo orang Ijo aduh nak lu ngelat keres selesai. Selesai nak ngelat keres nih bong nangale daga kok. Si kamu yang ngelat keres kapan? Kengken mesti macano kita nyang uliang apa sing. Nawagang. Mang na pawikan. Sane biasa makde sanga mekang pusaka keris kadi puniki. Biasanya anaknya lanang-lanang. Sana wani kan tadi ngapa keres. Kadi titiang pami. Taler kadi puniki. Acum-acum kado tentara nyanan yang bertatu nyanan disopeksi. Nyon-nyon titiang merangsang. Ika mahawinan. Iyan kumandiledan. Sepisan titiang lungsur. Mang nanitan satu rusa sapuniki. Wali yang orangkan Kristian puniki. Waliang ito saung keres na. Kan pedalam maklo keres na ngelajar nih kok. Saya jumpa keran. Cara ngulung-ngulung nak cenik kadang. Yang mau bajang nih teman. Halo gen jaguliang uliang. Rago ni mirip sing nawang. Mirip tumen rago ni ngeliwat main. Dosa kan sing nawang ugar-ugar jagatnya di ni. Tuh jangan ngawak-ngawak ke. Sapu napi ugar-ugar kadi dirikit yang nak tumeng ngeliwat meriki nih kok. Bedakon nama lu. Ugar-ugar jagatnya di ni. Apa jadi kejang di ketamanan di ni? Tiang duduk, tiang lah. Keres itu bakal tiang ini tiang duduk, tiang lah. Mainan uliang. Oh, napi jawenkan di tamanan diriki rago seneng wasang. Tiang duduk. Keresnya duduk rago di tamanan diriki rago ngelah. Tiang lah. Menggani tiang wani-wani aja lu encan diriki kan rago ngelah. Sudah. Kenapa rago ngelah dia ketuang ngelah. Salah, Nena. Remuang isi melain, Nena. Apa ya arti neno? Uliang nih lo. Ya nih lawan jaket lo lawan ngomong sing bang menang lo. Jadi kudiang kok lo. Ya, men kena mau ke kengkeng. Ini siapa nih gini? Yang jadi jerone ngelas saung keres niki ke keres nya bos. Bos. Nah, Unek keres tiang niki pasti kebus. Woi orang. apa nih? Apa ya tinggal? Urina nebus. Tebus haji pipis. Tebos aja pipes. Soal pipis, Iulah. tiang sing ngelah. Bapak jujur. Kengkenan lagi ngelah. Kan mau gaji daso di selai dah. Boros mana? Jangan tutin ah. Man mau gaji selai. Dilah. Mama angin ya angin nama kamu.
lah. Yang kagak bos. Oh, ragone nih, Bos. Soal pipis sing keuangan. Sing keuangan. Sajut yang kagak bos. Soal pipis sing keuangan. Do nempel Paling dia. yang sing apa-apa. Kapejang gede-gede gerane sing ada apa. Kalapot yang. Coba waliang nih kau dong. Waliang. Hello. Kengken mau lo pedalam itu liang. Bang sing dewek luluh kadeno ketap kadeno takut kena muani. Men kena mau ke kengken. Ya nek jaga lo jeung uliang lagi tuh juang sing ada apa. Yani bang pada tawang ulo-ulo ke bang sing adongang. Kurang kok krisine adongang. Yen pas yo majelap yo ngelah. Amun sing nyak majelap doang yo ngelah. Abang mulai benah masih dua. Itu ya benar tuh. Ajak kau nyocokan. Cocokan nyak ya mau kelecok. Gua kan ngomong saja dia. Nah nembang adongan mau. Masa mbok. Menyimu. Ngilo nae samilang belajar. Sing juari. Nugen ketap nih. Adongan nih. Sing pada mbok ini. Bos keris niki, balik bos keris di adongan itu. Awak kami nggak belum. Cekak kang isi. Nawagang tiang jero. Duaning jerone saling angkane nurangke keris puniki. Sakewanten manah titiang kantheng sumaniya pisan. Nimakin sapuniki sanantep jero. Ngiring adongan ngiring. Nah, itu marah. Keris jerone sareng nurangkene puniki. Yen presida keris punika ngranye ngreng urangkene puniki. Wau jakti jerone nuwe. Oh, yang lah. Kewanten yen enten presida ngranye. Dan dadosne jerone sane nuwenang. Dua banget. Mangga pastikan. Mangga mejantan kumantian. Yang ngiring. Adongan jatuh. Nah, aku pasti ikut. Cari. Melani aku. Lengah kengken tiang mo. Lengah. Lengah kengken. Pasti sing kaya nyelepang keris. Man kudiang mo long Loh patuh. Lengah. kengken mo. Bokaran jet masih uga guli lakuan. Kok dia kerisnya menjelap? Tiang sing nawa mo. Sing nule-nule bola. Patuh. Itu lengah, ini lolo. Pekaruan jalan buntu masih tabrak. Aja nih. Kudiang man tiang sing nawa. Nah, Ini sing apa nih? berangkot. Man kudiang man mo. Penyalung majelempung sing bolong nih dia anak. Itu anai. Longan mo. Bodin belajar. Mana itu? Nakal sekali ini anak-anak. Aduh, ini cek panen gini. Kau nena wangian baju galau cek menurut. Abdi nak kau nih bener. Sirang Ini ngelut. anak ragu. Adi gelut ada yang. Kali apa yang ngelut? Kali apa mang gelut? Tan wendan. Besekan baru depok besekan. Tiang ngelut kebadak kene. Tidak tahu santun sopan. Sopan santun. Sopan santun. Maro mangki kena itu jak perajaan jak keluar kene biasa kan. Jangan tuh. Ini nara jelema mau kurang anyar nih. Oren jam nyaman nih. Oren jam Kita nyaman. siapa tuh? Mula biasa kene ke desa. Tuh buang itu mah bawa ke kukona. Saja. Ketilas kali bawa bedek. Juari gen kadang biasa. Janganlah meremehkan kaum wanita. Kita hidup harus harga menghargai, hormat menghormati. Aja tawang. Berdiri sama rendah, duduk sama tinggi.